bayethe emakhosini, bayethe kuninonke izingane zethongo. Ngolubabalo aku-spiritual knowledge 333. Nto zakuthi ningakhohlwa ukusubscribe nokulayika nocofa i-bell please nto zobawo. Itopic enza nayo ndizoba mde kodwa nje ndizaveza nje izinto ezawuhamba zibe luncedo ebantwini abaninzi. Okay, nto zakuthi itopic enza nayo namhlanje itopic yokubhalansisa ingqondo nenhliziyo. Bale ndizawubuya ndimenze u-part 2 kodwa ndizawuveza nje apha ku-part 1 yabo, then ku-part 2 ndizawuza ke ngoku nendlela yokubhalansisa. Ngoku ndizawuveza nje apha ku-part 1, ku-part 2 ndizawuza nendlela ke ngoku zokuyibhalansisa ezi zinto ukuthi wenza kanjani, uthini, yonke loo nto leyo. Okay, ingqondo nenhliziyo nto zobawo zii-dimension ezingafaniyo, zii-dimension ezohlukeneyo ezingasebenzi ngokufana. Ndizawunipha umzekelo. Ingqondo i-masculine and inhliziyo yi-feminine energy. So into eyenzekayo apha nto zobawo, ingqondo iyakhawuleza ugive up, ibe inhliziyo yona loo nto leyo isayithanda, isayidinga. Ndiza kwenza umzekelo obonakalisa ukuthi ingqondo irulwa indoda, inhliziyo irulwa ngumfazi. Nijonge nezi dimension indlela ezime ngakhona, uyayibo. Ingqondo iphi iphezulu, inhliziyo iphi ngezantsi. Le nto eyenzekayo even kwi-nature nto zobawo, ngokomoya amadoda aphi aphezulu, abantu abangoomama baphi baphantsi. Ii-goddess nangoku zizo ezirula phantsi, uyayibona laa nto leya, zizo eziphantsi. Kamandi niyava emifuleni goddess bani, i-goddess ethile, uyabo, zii-goddess phantsi ngamadoda phezulu. Okay, ezi dimensions zingafani ndisitsho ukuthi ingqondo iyakhawuleza ugive up, inhliziyo yona ibe isayithanda loo nto, isayidinga loo nto leyo. Ingqondo iyavana straight nomntu ongutata. Umntu ongutata when it comes ufumaniseka kukho umntana, lo mntana lona usitowuti akamameli. Umntu ongutata uthetha akhawuleza alahle izandla, athi mawuphume nophuma apha endlini yakhe. Abe umntu ongumama yena esacenga, esenelaa themba lokuthi uzawutshintsha. Nangona uqhubekeka usenza izinto ezi-worse but yena uzixelela ukuthi uzawutshintsha, uyabo. Athi utata egxothile apha endlini, umntu ongumama akumane kubela ukutya, enze sure ukuthi uyakufumana oku kutya. Utata bengayazi loo nto leyo. So injalo ke nengqondo nenhliziyo. Ingqondo iyashesha ugive up, ibe inhliziyo yona isenelaa themba lokuthi loo nto leyo izawutshintsha okanye loo nto leyo, kuba loo nto leyo iyithanda mhlawumbi uzawuhambe itshintshe. Kanti no, sometimes ithole ukuphoxakala njengomntu ongumama kwezinye izinto. So kwezi zinto ezi, ilanga ingqondo irulwa kakhulu lilanga. No wonder ufumaniseke ukuthi naxa utshaja funeka utshaje i-third eye yakho. I-third eye yakho iphi isengqondweni yakho, uyayibona nto zoba isengqondweni yakho. So ilanga lisebenzisana kakhulu nantoni, nengqondo. I-moon isebenzisana kakhulu nantoni, nentliziyo. Noba kungakho iceba, kungakho i-half moon, kungakho i-full moon, but loo nto le inento yokwenza nantoni nentliziyo ngalo lonke ixesha, uyabona nto zobawo. So ezi zinto zobawo eziba ndichazile ukuthi azisebenzi ngokufana. Ungumntu kumele ukhone ukuzibhalansisa ezi zinto ezi, ingqondo nentliziyo, because if awukwazi uzibhalansisa ezi zinto, ilena izawutsalela ngapha, ile itsalele ngapha, ile itsalela ngapha, ilena itsalela ngapha. Wena uphela umile bhunqa njengalo mntu lona ukule pic, ungazazi ukuthi mawulandele eyiphi, lena ithethe yayo, le ithethe yayo. Uyayibona laa nto leya. Abantu bazithola besengozini ngenxa yaloo nto. Kanti ezi zinto kufuneke uzibhalansise nto zobawo, uzimasterishe, ukwazi ukuthi ezi zinto ezi zisebenzisane nto zobawo. Uyayibona laa nto leya.
enye ikwazi uthobela enye, uyayibo. Zizinto ezo kuba bantu bakuthi eziye zisibethe singabantu, uyabo. So zizinto ezo okumele ukuthi ungumuntu uyazimasterisha ezi wena, uyayibona nto zobawo. Zizinto ezidinga wena ezi, uyayibona. So make ndicela nje ukhe ndiyithathe nje ndiyibeke ecaleni inhliziyo, sikhe singene kwingqondo, uyayibona laa nto leya. Laa nto ingqondo ne, ingqondo ina-two sides, which is ine-right side, ine-left side, i-masculine ne-feminine, zoyi-two, uyayibona. I-right side yengqondo always i-receive, uyayibona. I-left side yengqondo isi-storage. No wonder ke i-representa i-feminine energy, uyabo, isi-storage. Njengomuntu ongumama andithi nguye onendlu yokuthini, yokukhulisela umntana, uyayibona. Ingqondo yona irepresenta indoda, isoloko ithini, i-receiver. Bheka ke nantsi into apha eyingozi, nalapha ungumntu kumele izinto uzimasterishe abantu bakuthi. Nantsi into eyingozi ebetha abantu abaninzi abantu ababethayo. Abanye babetha bade bafumaniseke ukuthi benza imbiza, baselintoni, bathi bafuna uvula amaphupha, bafuna uthini. Kanti into easy qha ifuna uhlangane nabantu sometimes abanalo ulwazi laloo nto leyo, so kuba njalo. So as uba bendisatsho ukuthi lena iya-receiver, iyababetha le ingqondo iya-receiver, I mean i-right side iya-receiver, laa nto left side si-storage. Into eyenzekayo ke apha, lena iyakhongozela okokoko, iza. Eli side lase-left liyagcwala. Ukugcwala kwaleli cala kuyablokeka, ela liyekanga ureceive. Ndiniphe nje umfanekiso ngqondweni. Yabona xa sowulele ebusuku i-left side yakho igcwele, xa sowulele ebusuku uyathonga ne, which is i-right side yakho iya-receive elaa xesha, uzibone izinto. Mara xa uvuka kusasa ukhohliwe, ulibele ithongo. Why? Kungoba i-left side yakho igcwele, so i-memory kunzima ukuthi ifunction ngokwendlela, uyayibona laa nto leya. But i-right yona ihlezi itheni, i-receiver nto zobawo, uyayibona laa nto leya. Nalapho kunendlela ke ezi zinto zokuthi ukhona ukuthi uzinqobe, but as uba nditshilo ndathi ku-part 2 ndizawuveza indlela, but ndi-understand ukuthi akuzoba lula. Abanye ke bahambe bandinge, ndibamba abantu bakuthi ecaleni, iinamba zam zikhona, into engenangxaki le, because kukhona ezinye izinto kuzawumele ukuthi uzenze ungumntu, uyayibona laa nto leya. So ntozobawo ndithi bayethe kuni nonke, peace. Ndizawubuya no-part 2, kodwa ezinye izinto ndizazicacisa kakuhle xa umntu endibambe ecaleni. Bayethe emakhosini, ndiyabonga.